No nii, usun, et olete valmis ja võtame aega sõna jaoks. Ja mul on täna selline sõnum, mis nagu puudutab seda aastat ja aega, kus me praegusel hetkel oleme. Meil ei ole paljud asjad selged, mis meid ootavad sügisel ees. Lihtsalt näeme seda, et ei riikide valitsused ja keegi nagu eriti ei tea, mida nad siin teevad või mis siin tuleb ja kuidas asjad lähevad. Ja ega ei ole kõige kergem see selline aeg, kus on selline teatud ebamäärasus ja on mingisugune ootamine, mingisugune viivitamine käib. Ja sellepärast ma olen nagu otsinud sellist sõnumit ja ma usun seda, et issand on tänaseks õhtuks ka andnud, mida me ühes koos saame rääkida. See aeg, see selline viivitusaeg, kus võib-olla asjad võib-olla viibivad ja kus ei ole selgust asjades, see on samuti, see on protsess. Ja sellepärast on nii, et me peame oskama nagu ka selles protsessis olla. Võib-olla see on üks selliseid raskemaid protsesse, sest et kui asjad sünnivad ja sellistes olukordades on alati palju lihtsam olla, aga kus sa pead lihtsalt nagu seisma, olema usus, kus sa pead ootama, kus sa pead võib-olla kinni pidama nendest tõotustest, mis sa oled ennem kuulnud või mida sulle Jumal on rääkinud ja sellepärast lihtsalt täna tahaks soovida, et see oleks meile kõigile nagu sellises mõttes selliseks kinnituseks ja õnnistuseks. Ja ma usun, et sellele lisaks, kui ma nimetasin sellist üleüldist ootust, et mis siin võib-olla saab, see on üks asi, aga ma usun, et sellele lisaks on sellised isiklikud asjad, mida me ootame, isiklikud lahendused, mida me ootame, mida materiaalselt võib-olla või mida me oma peredes ootame ja ootame oma lähedaste päästmist ja sellised erinevaid olukordasid, mis on inimestel väga isiklikult. Osadel on väga isiklikult lihtsalt see ka, et kas või lennukid ei lenda ja kes tahab Austraaliasse minna ja no lihtsalt on niimoodi, et sul on õppimine plaanitud, sul on kõik nagu noh, ootus on täiesti üleval ja teatud selline suur ebamäärasus seisab üleval. Ja see ei ole kerge, see teeb lõpuks närviliseks ja raskeks läheb olukord. Ja sellepärast täna see sõnum on tegelikult nagu sellel suunal. Ja ma ei tea, võib-olla noh, sina lülitad ennast kiiresti välja ütled, aga mul midagi taulis asju ei ole, mida sa siin maalid. Aga siiski ma tänasel õhtul räägin, sest et usun, et Jumal on andnud nagu selle sõnumi ja me vajame nagu seda. Ja sellepärast, et kõik need asjad ka sellised, kus toimub nagu selline teatud viibimine, Jumal tarvitab tegelikult neid perioode ja olukordasid. Kas või tuletame meelde näiteks seda lugu, kui Lazarus on haige, õed läkitavad, et Jeesuse juurde, et kutsuvad, et Jeesus tule appi, et tule palvetama, et haige pärast on vaja palvetada. Ja Johannes 11. peatükist me teame väga selgelt, et Jeesus viivitab, paar päeva viivitab. Viivitab nii kaua, et Lazarus on surnud. Ja sellepärast on see niimoodi, et see viivitus noh, tundub ju sellisel hetkel, et milleks selline viivitus ja asi on. Aga ma usun, et kes me seda piiblilugu teame, meil on lihtne sellest täna rääkida, sellepärast, et meie räägime teades seda lõpplugu, et Lazarus äratati surnust üles, et ta oli 4 päeva auas ja ta äratati üles. Ja sellepärast kallid, aga nendel õdedel elada neid päevi, kui sa saadad palve soovi Jeesusele, et tule, kes on sõber, ka veel perekonna sõber, ja ta ei tule. No seleta see ära, et miks ta siis ei tule. Sest et ega me näeme, et Jeesus kui oma jüngritelegi ütleb sedasi, et ega noh, seal lihtsalt ongi selline, et me praegu on selline aeg, kus me lihtsalt ootame, kus asi viibib. Ja sellepärast on see niimoodi, et see võib olla meie eludes täpselt see sama lugu, et me oleme sellises protsessis, kus taevas paneb selle viivituse peale. Aga alati me ei teagi, et see on taevas, kes selle viivituse pani. Me mõtleme, et nüüd kurat, sa oled jalus seal ja kau eest ära. Ja aga sellepärast täna ma ütlen sedasi, et viivitus, ma olen saanud nagu selle sõna, et viivitus on protsess. Et ka sellel ajal tegelikult asjad sünnivad ja toimuvad. Ja sellepärast aidaku meid Jumal, et nendes olukordades me oskaksime ka siis nagu rahulikult ja ka õieti käituda. Nagu nii, igas kriitilises olukorras on väga tähtis, et me oskaksime rahulikuks jääda, sest teisiti me ei kuule ka issanda sõna. Ma teen lahti nüüd kõigepealt mõned kirjakohad ja teen lahti Mattiuse evangeeliumi 24. peatükki ja seal, kus Jeesus ise räägib 24:48, lihtsalt üksikud salmid, millele kõigepealt juhin tähelepanu. Mattiuse 24:48. Aga kui see sulane oleks halb ja ütleks enda misi, mu isand viibib. Ja seal on see lugu edasi, et see sulane tegelikult hakkab peksma oma kaassulaseid sööma ja jooma koos purjutajatega
ja on üks selline, noh, ütleme selle viivitusest aru saamine, et noh, et ega see Jumal ei tule, ega Jumal ei sekku ja osadel tekib selline käega löömise tunne ja Jeesus räägib sellisest arutust sulasest, kes hakkab sellel perioodil, kus on viivitus, hakkab valesti käituma. Peetrus oma kirjas räägib väga, noh, ütleme, pikalt ja selgelt, aga ma võtan ennem kui Peetruse kirja, ma võtan veel Mattiuse 25:5, lihtsalt sellise Jeesuse ütlemise. Aga kui peitmes viibis, jäid nad kõik tukkuma ja uinusid magama. Ja siin on just räägitud sellest, see me jutu meie Jeesusest. Ta viivitab. Kui peitmes viibis, ja sellepärast on see niimoodi, et vahest asjad just kui viivituvad ja nende lootajatel läks väga raskeks, nad uinusid ja jäid magama. Täna me ei hakka nendest tarkadest ja rumalatest neitsidest sellisel moel rääkima. Ja nii, et Hebreakirjast 10:37 ütlen nagu ühe sellise vastulause võib-olla kõigele sellele, mida praegu olen ka rääkinud. Siin sõna ütleb meile väga selgelt, et issand ei viivita. Sest et meile vahest tundub sedasi, et noh, et Jumal nagu viivitaks, aga loeme selle Hebra 10:37, kus on öeldud nõnda, et nii, leian üles. Sest veel pisut, siis tuleb see, kes peab tulema, ega viivita. Aga minu õige jääb usust elama. Ja sellepärast on see nii, et kui see tänane teema, millest ma räägin, no siin teine asi meid aitab ainult usk. Et me usku ära ei kaotaks. Et me jääksime rahulikuks, usaltaksime Jumalat ja ootaksime Jumala lahendust. Sest et Hebreakirjas on öeldud sedasi, veel pisut, siis tuleb see, kes peab tulema, ega viivita mitte. Ja sellepärast Jumala tõotus, et me saame kannatlikkusega kätte. Ja ka sellel perioodil, kus me oleme sellises ebamäärases olukorras, ikkagi me peame täitma Jumala tahet ja sellepärast see on nii tähtis ja oluline. Kui seda talentide lugu rääkida, siis on selline lugu, et kui seal ühel hetkel, kui issand tuleb ja hakkab neid talente, noh, ütleme, üle lugema, vaata siis läheb asi kiireks. Siis on kähku, palju sul 10, palju sinul 4 korras, no sinul 1. Sinuga probleem, miks sinul ei ole juurde tulnud. Ja sellepärast on niimoodi, et mõned asjad lähevad väga kiirelt. Siin on, noh, ütleme, on need viivitushetked ja sellepärast, et kaua aja pärast tuleb see isand tagasi alles neid talente küsima. Ja sellepärast vahepeal võib tunduda selline asi, et ei tea, kuidas need asjadega läheb. Aga teeme korraks lahti selle teise Peetruse kirja 3. peatüki ja siin on räägitud issanda päeva tulemisest. Ja see oli esimene sajand, kui Peetrus selle kirja kirjutab ja ma ei oska täna vist täpselt ütelda, mis aastatel selle kirja kirjutas, aga igal juhul esimese sajandi, ütleme teises pooles, kus need kirjad kirjutati, ja nad ootavad täie ka Jeesuse tagasi tulekut. Ütleme, et meie oleme paar tuhat aastat hiljem ja räägime ikka sellest samast asjast, aga nemad täitsa ootasid seda. Ja siis on niimoodi, et ka sellel esimesel sajandil osad inimesed hakkasid pilkama, et mida te ootate selle Jeesuse tagasi tulekut. Ja on neid, kes pilke sõnadega pilkasid, 3. salm ütleb siin, sest tead, kesmalt viimsel päevil tuleb pilke sõnadega pilkaid, kes käivad ise enest imude järgi, kes ütlevad, kus on tema tulemise tõotus, sest pärast seda, kui isad on läinud magama, on jäänud kõik nõnda nagu loomise algusest. Ja siis on siin Peetrusel see sõnum, millest ta räägib. Siis ta ütleb sedasi, et 1000 aastat on nagu üks päev ja üks päev on nagu 1000 aastat. Ütleme, et vaata, küsimus on selles, et meil on oma aeg. Me oleme täna need kella pealt kokku tulnud ja me oleme enam-vähem arvestanud, et kaua me siin oleme ja me oleme nagu üsna sellises oma ajas. Ja nii kaua, kui asja on nagu normaalne, et koosolek väga pikaks ei lähe, siis me tunneme ennast hästi, kui sealt hakkab üle minema, siis meil juba väikselt keeb, et mis värk on. Aga tead, ma tahan ütelda seda, et Jumal on hoopis teises ajas. Ja sellepärast on see Jumala aja määrang. Pastor Olga Kolikova just iluti ütles sedasi, et noh, et 1000-aastane rahuriik. Aga et kas on 1000 aastat? Või on see nagu selline väljend, mis puudutab sedasi? Noh, et ja see võibki lahti jääda, sest et kui seda Peetruse sõna loed, siis on see niimoodi öeldud, et 1000 aastat nagu üks päev nagu 1000 aastat. Ja sellepärast on see nii, et kuidas Jumal räägib, kuidas meie neid asju mõistame, see on täitsa erinevad asjad. Aga meid kutsutakse praegusel hetkel üles, et meil oleks sellist püsivust ja meil oleks kannatlikust. Siis edasi üks, mille juurde ma täna ka kaua ei jää, on 3:12, kus Peetrus ütleb sedasi, et meie saame oodata ja kiirendada Jumala päeva tulemist.
Ja see on selline, et võtta, see on selline huvitav ütlemine, et oodates ja kiirendades Jumala päeva tulemist, mil taevad põledes lagunevad ja algaandjad lõõmates ära sulavad. Ja sellepärast on see nii, et meie saame omalt poolt nagu midagi kaasa teha, sest et võtta, Jumal elab mitte sellises kronoloogilises ajas, vaid Jumal elab sündmust ajas. Ta tahab, et inimesed tuleksid meile parandusele. Ja sellepärast, mida tema ootab siin praegusel hetkel? Ta ootab neid inimesi, kes peavad meile parandusel tulema. Ta ootab nähtavasti neid inimesi ka, kes veel sünnivad, sest kõik ei ole tänaseks ju sündinud. Osad sünnivad võrsti. Ja sellepärast on see niimoodi, et ta ootab kõiki. Ja sellepärast on tema pikk meel lihtsalt ootab. Ja ta tahab, et kõik inimesed tuleksid meeleparandusele, et keegi ei hukuks. Ja sellepärast tema vaatamine, tema ei vaata kella, vaid ta vaatab sedasi, kuidas on inimestega. Ja isand vaatab sedasi, et kas pulma kudaseb täis. Ta ei vaata sedasi, et kui kell on täis, et me peame algama. Ei, ta vaatab sedasi, et kuule, et pulma koda pidi täis saama. Kui sai täis, no siis on meil põhjust alata, et meil sai asi nii kaugele, sest tema eesmärk on see, et inimesed tuleksid kokku. Ja sellepärast mõistame ka nagu seda. Ja sellepärast, aga isandal on see tõsine soov, et meie mõistaksime ka seda, et need viivitused ja asjad ei ole mitte meile mingisuguseks selliseks nagu nuhtluseks, vaid need on meile õnnistuseks. See on tegelikult meie aeg. Käisin lapselapsega lasteaias mängimas ja mõni ronimine on väga raske ja ütlesin lapsele seal niimoodi, et kuule, et see on vist laste kiusamiseks tehtud, et siin on nii raske ronida. Lapsed juba ei ole see kiusamiseks tehtud, see on lastele hea ja tead, ja sellepärast kallid, ei ole see ootamine, see ei ole meie kiusamine, see on meile tegelikult hea. Need on tegelikult meie võimalused ja sellepärast me peame nagu ennast nagu hoopis ümber häälestama, sest vahest meil on niisugune tunne, et me teeme oma mingisuguse tõlgenduse ja nii nagu siin näiteks sellest Lazaruse loost rääkisime, et nad ootavad ja ära sureb ja no igal juhul milline pettumus, kui asjad kujunevad niimoodi ja sul on nii isiklikud ja head suhted Jeesusega, nii nagu sellel perel olid. Ja, aga mitte midagi olnud halvasti, palju suurem lugu. Me ei teaks nähtavasti niimoodi seda lugu, aga nüüd teame kõik, et Lazarus äratati surnust ülesse. Kui ta oleks läinud ühte sellisesse tervendamise juttu, siis ta oleks nähtavasti Johannese evangeeliumisel lõpus öeldud, et Jeesus tegi veel palju muid asju, mida ta tegi. Ja nende hulgas, Lazarus sai ka terveks. Aga sellepärast on see nii, aga see oli nii eriline lugu. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et see on meile julgustuseks, et Jumal tegelikult tuleb oma lahendustega ja tuleb ka tegelikult õigel ajal ja õigel viisil. Sakarias, kui tema, ma mõtlen Rist Johannes isa, kui ta oli templis, temal läks templis pikale. Ta viibis kaua templis, teised ootasid, et millal ta seal suitsutustunnilt välja tuleb. Ja nad juba said aru, et tal on sellel päeval midagi, tal on mingi sõnum või asi, et tasub ära oodata, et millal ta välja tuleb, et tal on midagi rääkida. Aga milles oli lugu? Lugu oli selles, et ingel ilmus ja Rist Johannese sünd kuulutati ette ja need asjad olid seal. Aga vaata, tema viibis ja ma usun sedasi, et temale see viibimine ei olnud pikk, sellepärast, et see oli nii eriline. Seal räägiti, et mis poisile tuleb nimeks panna ja seal oli, ütleme, hoopis selline uus lugu ühel vanal mehel, kui ta oli seal ja millega ta tegeles. Teistel oli nii, et läks seal natukese pikemaks oodata. Ja sellepärast ma usun seda, et vaata, kui meil on sellised hetked, kus me oleme issand ees, kus me oleme salajases kambris. Ma mõtlen sedasi, et kus me lihtsalt nagu mingisuguse linnukese pärast ei ole palvet tegemas ja kella vaatamas, et kaua me palvetasime. Vaid kus meil tekib selline asja, et issand räägib ja sa saad seda täitsa kuulata ja lausa kirja panna. Ja, no siis ei ole aeg pikk. Siis lihtsalt ühel hetkel vaatad vilksti kella peale, et kuule, palju see aeg siis on läinud. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et aeg on üks eriline asi, mida Jumal saab kiirendada ja mida Jumal saab aeglustada ja kuidas ta seda teeb, see on tema teada. Pastor Olga Koolikova teeb piibli lugemist aeg-ajalt ja see aasta tegi ka. Ja ma ei tea, 6 tundi läks kauem piibli lugemine, kui läks see mõningad aastat tagasi, mis nad oma kogudusega tegid. Samamoodi. Ja tema tõlgendus oli see, et aeg on muutunud lühemaks. Sest 72 tundi pidi minema, aga nüüd läks 78 ja pool tundi. Ütles, et me ei saa mitte aru, et kus kohta see 6,5 tundi meil kadus. Ütles, et meil olid väga väikesed niisugused ootepausid, kui järgmine lugemine hakkas pihta ja ütles, et see ei ole nagu loogiline. Ütles, et samasugune kontingent umbes nooremaid ja vanemaid ja igasugused lugejaid, et see keskmine statistiliselt oleks olnud täiesti normaalne. Nad arvestasid, et selle ajaga peame valmis saama, aga nad ei saanud, et 6,5 tundi läks. Piibel on sama pikk, piibles on sõnu sama palju, aga tema tõlgendus oli see,
et aeg läheb praegusel hetkel kiiremini. Ja sellepärast noh, ta ütles nagu selle kohta, et vaata, kui Jumal neid viletsuse päevi ei lühendaks, ta ei lühenda päevade arvu, aga päev läheb lihtsalt kiiremini. Ja sellepärast on nii, et meil on lihtsalt järgem olla. Tead, meil on imeline Jumal, keda me tegelikult teenime. No sellepärast mõtled, et tuled Jumala kotta ja vaata, meie mõistust uuendatakse selliste juttudega. Teised võivad ütleda, et imelikud olete, et see maakera pöörleb kogu aeg ühte moodi ja millest te siin tänasel õhtul arutate. Aga meie Jumal on kõik need asjad pöörlema pannud. Meie Jumal hoiab need kellad ka. No seleta ära, et päikese kellal läks tagurpidi. No mitte kuidagi me ei seleta sellest ära. Sest et päikese kella panna tagurpidi käima. Aga Jumal paneb selle käima ja sellepärast kiitus Jumalale, et meie teenime sellist Jumalat. Ja lihtsalt tahaks, et me usk täna kasvaks, et meil on hea Jumal, kes oskab tegelikult meid aidata ja kinnitada. Ja ma usungi, et see kõige tähtsam täna, et me sellise kinnituse saame. Ja kui me saame kinnitatud, siis on see niimoodi, et meie, siis me teeme ka niisugused õigeid asju õigel viisil. Ja aidaku Jumal meil meeles pidada neid algseid niisugused profeteeringud ja asju, mis on võib-olla öeldud, nagu Paulusel öeldi sedasi, mis seda ülesanded on, kes ta Jumala riigis on. No tegelikult ta ütleb Timoteusele kõljem, et sina võitle oma usu võitlust selle varal, mis sul alguses räägiti. Sellepärast, et väga tähtis on see, et meil oleks nagu kuskil see pidepunkt, millest me nagu tugevalt kinni hoiame. Abraham elus oli täpselt samamoodi, et Jumal kutsub teda välja. Aga seal lähevad aastad, saad paljude rahvaste isaks, suur rahvast tuleb, kõik õnnistavad. Ja siis sa käi ringi ja püsi usus selles asjas. Sellepärast, et need asjad ei sünni. Ise jääd vanaks, naine jääb vanaks. Ja noh, ütleme, et ja seda tõotuse last ei ole olemas. Ja ma ei hakka täna seda rääkima, sest me kõik seda lugu teame. Aga sellises olukorras olla, no ei ole mitte sugugi nagu kerge. Ja sellepärast, milleks see viivitus? Issand ise seda teab. Ja sellepärast on see nii, et sellel on ka kindlasti nagu kindel oma põhjus ja asi. Sellepärast, et kogu sellises protsessis me valmime. Teate, meie oleme valminud ka tänasel päeval. Kui sa oled olnud teatud protsessides, siis sa oled õhtuks hoopis teissugune. Ja ma usun, et meil on täna täiesti erinevad asjad, mis on meist üle käinud. Ja mustasjad teevad alandlikuks, mustasjad rõõmustavad teevad julgeks, mis iganes. Aga tead, üldkokkuvõttes on see, mis iganes päeva jooksul toimub. See on suureks õnnistuseks ja kasuks, kui me oleme Jumalaga koos. Egiptusest välja tulek viibib, Mooses peab nii palju kordi vaara juures käima. Seal kruvitakse, nagu kuidas ütelda, seda vaara viha ülesse. Ja see kruvimine käib nii kaugele, kui Mooses on ka vihas tõhetades vaaro ees. No, me teame, seal on niimoodi, et hiljem Moosese raamatud räägivad Moosese kohta, et alandlikust alandlikum. Ma ise mõtlesin, et paar kohta, kus Mooses ikka tõsiselt vihan oli, ükskord, kui ta mäe pealt alla tuleb ja see kuldvasikas oli seal, no lööb need kivilauad puruks. Need Jumala kirjutatud sõnad võiks ütelda, need puruks praegusel hetkel. Hull rahvas on siin all, millega nad tegelevad. Ja ta täiesti niimoodi nagu käitub. Ja siis on, ütleme, et me näeme selliseid momente, et mis on. Ja, aga näed, kallid, Jumal tegelikult, ütleme, kruvis vaarood. Aga põhimõtteliselt oli see kõik Moosese valmistamine. 40 aastat, kui Jumal Mooses seal kõrbes üldse valmistab, kui ta seal karjaseks on ja millal ta võib tulla. Ja sellepärast on üks suur osa. Tegelikult on Jumal tegelemas ka just meiega. Nii peab Joosep olema vanglas ja need vangla-aastad lähevad. Ja ühel päeval on niimoodi, et kui tal enam palju mingisuguseid soove ei ole, siis on niimoodi Jumal ütleb, et aga nüüd sa oled valmis. Nüüd ma kutsun siit välja ja nüüd sa lähed hakkad tegutsema seal Egiptuses ja saad täitsa troonile. Nii et nii on. Et ei oska meie neid asju seletada kõiki, aga pidi Iisak ootama kaua, et temale lapsed sünniksid ja Rist Johannest juba rääkisime, et Ilja sündis ja Hanna, et Saamueli sünd oli ka selline, et ta juba lubas ära, et Jumal, kui sünnib, siis sulle. No ütleme, et see ei ole tavaline lapse sünd. Et kui sa noh, nii ootad, et ma tahaksin, et saada emaks ja ma tahan, et mulle sünniks laps ja kui sünnib poiss, siis issand sinule. Issand tal oli ka seda poissi väga vaja. Ja sellepärast, aga need viivitused olid nagu alati nagu nendes olukordades ja ei olnud Hannal kerge. Ja sellepärast, et me näeme, kuidas teda alandati, kuidas teda mõnitati ja nii see on. Võtan veel niisugused piibli inimesi siia, sest et kus me seda toetust ikka otsime, piiblist ikka otsime. Rutt, ei lähe hästi,
mõtled sedasi, võtsid sealt Iisraelist endale selle mehe ja nüüd on niisugune lugu, et ära sureb ja äi sureb ära ja aga tal on ikkagi tegelikult nagu usku minna, aga ma lähen sinna ikka sinna sellele maale, ma lähen ikka sinna Betlemma ja noh, ja olgugi, et ämm ütleb sedasi, et aga mul ei ole sulle uut poega anda ja sellepärast, et noh, et jää parem ja tee hoopis teised plaanid, aga ei ta läheb kaasa, aga kallid, ta läks Jumala plaanidesse kaasa, me teame seda, kui kõrgele Jumala plaanidesse läks, ta läks lausa ju Jeesuse sugupuusse sisse. Ja sellepärast on see nii, et kõik need asjad, millest me vahest läbi läheme, on meie kannatust nagu proovile panemas ja vist iljuti ka kunagi ütlesin teile seda nutulaulude 3.26 salmi, et hea on oodata kannatlikult issanda päästet. Ja see ei ole tavaline salm, et hea on kannatlikult oodata issanda päästet. Ma lugesin ise niimoodi üsna kiiruga prohveti Jeremia raamatut läbi ja lugesin ta nutulaulusid ja noh, nutune värk oli tal seal natuke see, sest et ega tal kerge ka ei olnud. See sõnum, millega ta kuulutas, ega seda nagu uskuda ei tahetud. Ta pidi rääkima, et Paabeli vangipõlve läheme. Teda virutatakse kaevu ja õnneks 30 meest tõstavad teda välja, pannakse kaltsud kaenla alla ja sa mõtled, 30 meest erivad Jeremiat kaevust välja. Kui loed lugused, et mõtled, et kui seda hakkad ette kujutama, et võimsad lood, nii mis sündisid. Aga no mis tunne on istuda kaevus? No kaev oli küll selline, kus uppumise ohtu ei olnud. Aga no kaev on kaev. Sellises augus ikkagi istuda ei ole meeldiv. Ja sellepärast oli tal, küll tal oli seda nutust lugu tegelikult, mida ta nagu ka kaebles ja rääkis. Aga lõppkokkuvõttes on niimoodi, et ta ikkagi ütleb sedasi, et aga hea on ikkagi oodata kannatlikult issanda päästet. Ja sellepärast hea ja õnnelik ja ilus on olla see kannatlik ootaja. Ma lugesin natuke teistest tõlgetest seda asja kokku ja sellepärast ütlen sulle ka, mida ootad, siis jätta tänase meelde, hea ja ilus on olla see kannatlik ootaja. Ootad lähedaste päätmist, ootad oma elus lahendusi, ootad need asju, sellepärast siis on tegelikult niimoodi, et kui veel lubatakse oodata, siis tähendab, selles on mingisugune oma hea põhjus. Ja sellepärast võtta see hoopis üks uus hoiak, et ma tahan olla see hea ja kannatlik ootaja ja ootan issanda päästet, ootan issanda lahendust, et ma olen selle juures ka see õnnelik ja ilus ja rõõmus ootaja, et mitte nagu ei kaota nagu lootust mitte mingisugusel moel. Nii et kiitus Jumalale selle eest. Otsisin tänase sõnumi jaoks nagu sellist, veel ma mõtlesin, et kas oleks pastor Šapovalovil mõni selline jutlus, mis ta räägiks sellisest ootamisest või viibimisest või sellisest teemast. Ja tulemus on teate milline. Leidsin ka midagi, eks? Aga pastor Andreil on hästi huvitavad pealkirjad. No, tal on teiste andekad pealkirjad alati oma jutlustel, mida ta paneb. Ja siis on niimoodi, et ma panin nagu selle Ašidaania või ootus panin sinna sisse, siis otseselt selle pealkirja, ma ei leidnud tema jutlust sellist otseselt. Aga tal on kõik jutlustage konspektid enamuses on terve kirjalik tekst on ka oma jutluste juures väljas. Ja siis nüüd ütleme, Google otsib igalt poolt ka konspekti läbi. Ja sellepärast siis ma sain neid ootuse mõtteid. Ja ühe jutluse aastast 2016 mai, mis ta rääkis, kus ta rääkis Jumala unistuste sellisest täitumisest ja kuidas Jumal otsib neid inimesi, kelle kaudu tema unistused või tema plaanid siis võiksid täituda. Ja ma tänasel õhtul leidsin sedasi, et kuulasin täna hommikul hoolikalt selle nagu läbi ja tegin märkmeid ja mõtlesin, et tänasel õhtul ma tahan jagada. See on hea sõna, mida tänasel õhtul ka sellest jutlusest ka teile saan jagada. Kallid, tegelikult on niimoodi, et meil on niisugune tunne, et me elame nagu mingisugust oma elu. Kui nüüd meeles pidada seda, mida Paulus ütleb seda, et ei ole iseenest omad, kui Kristus on nüüd oma verega juba ostnud. Ja me oleme pühavaimu tempel, me ei ole iseenest omad. Meie eesmärk on täiesti muutunud. Ja sellepärast ütleme, kui valdavalt inimesed on niimoodi, et nad elavad, kes siin elavad ilma jumalata ja ilma päästeta ja nad ongi nagu iseenest omad selles mõttes. Ja noh, ulle muidugi veel, et sõnad ütleb väga selgesti, kes on nende isandaks ja kellele nad lõpuks kuuluvad. Aga no, nad vähemalt ise praegusel hetkel arvavad, kes oma inge otseselt saatanale müünud ei ole, et nad elavad ise oma elu ja otsustavad ise ja teevad kõik ise. Aga meie enam seda ei ole. Sellepärast, et vaata, kui Jumal on meid juba ära päästnud, me oleme taevariigi kodanikud. Ta tahaks sedasi, et tema riigi kodanikud oleksid mõjuga siin selles maailmas, et me oleksime valguseks. No, ega meil see kogu aeg võib-olla nii väga meeles ei saa, et me täna niimoodi, et käisime ringi, et ma olen siin valgus, kuhast
astun, et valgus siin ja valgus seal, et sa ei tarvu, et valgus tuli. Meil sa alati ka nii, meile see püsi. Aga põhimõtteliselt see on. Jumal ootab seda, et me oleksime päevast päeva niimoodi soolaks. Et kui sa astud, et sa oleksid selline soolane, et sa oleksid mõjuga siin selles maailmas. Teate, no nii lühidalt üteldes on see nii, et Jumal tahaks, et tema DNA siin selles maailmas leviks. Kurat tahaks, et tema DNA leviks. Kurat teeb väga tegelikult DNA tasemel praegusel hetkel katseid. Meie puuviljad, meie kõik on pandud mingisugusesse arenguprotsessi, et sellepärast, et on praegu nii, et vähe on neid viljasid, millel on seemned. Naine mul ikka otsib kogu aeg tagad, kas ikka seemned on sees. Ma ütlesin, et ei, neid müüakse eraldi poes. Et sellepärast, et nad enam kurgi sees ei ole, vaid need on eraldi pakendis, kui tahad, et osta juurde ja söö. Aga et niimoodi on nagu raske neid leida. Aga põhimõtteliselt on see niimoodi, et me näeme seda, et selles maailmas tehakse väga tõsiselt tööd just sellisel tasemel. Ja hullem veel seda tehakse inimese tasemel, sest neid kloonimesi ja värke aegajalt räägitakse noh, rohkem aegajalt nagu vähem, aga põhimõtteliselt vaenlane tahaks sekkuda sellesse inimese olemusse ka sellisel moel. Just sellisel algsel moel, nagu, et ta saaks nagu sekkuda niimoodi, et meie mõtte maailma juba muuta ja tulla nagu täiesti nagu segama, et see oleks täiesti teissugune. Ja sellepärast on see nii, et aga Jumal tahab, et see oleks tema DNA siin selles maailmas. Ja sellest Jeesuse veri teeb selle asja niimoodi korda. Et vaata, ma mõtlen seda, et alles iluti loen. 6-aastane laps, kes vahetab Ameerikas sugu, et vanemad tegid pidu seal, et teatada kõigile, et poisis sai tüdruk. Et ta tahtis olla. No mida see 6-aastane tahtis olla? Täielik segadus võiks ütelda, mida ühele lapsele pähe topitakse ja tehakse. Ja siis tehakse, no ütleme, et vanemad sama targad seal juures, kes siis seda pidu peavad. Ja ütleme, et kui siis ütleme, ühel hetkel mõistus pähe tuleb ja kui sa oled juba ennast parasjagu ära rikkunud, no mida sa siis teed selle asja juures? Aga vaata, saatan seda tahab. Tal on suva nendest inimest. Kas sünnib järglasi või ei sünni, tead. Me võtame lapsi sealt nendest peredest, kus sünnib ja aga vahet ei ole, küll me neid asju ära lahendame. Ja sellepärast vaenlane elab sellise taktikaga siin selles maailmas. Aga Jumal tahab, et tema DNA oleks siin selles maailmas. Ja see peab olema Jumala rahvaga siin esindatud väga tugevalt siin tegelikult. Ja sellepärast meil on selline Jumalapoolne kutsumine. Ja Jumal tahab sedasi, et meie viiksime lõpule seda, mida me nagu lõpule peame viima. See on nagu selline üks Jumala kindel tahtmine. No, miks on me usu elu? Me usu elu võib olla vahest selline, noh, et tekib selline mõte, et noh, me peame saama puhtaks ja pühaks. Et siis saab taevasse. Noh, et kui sa oled puhas ja püha ja saad taevasse. Ja ütleme, et see on palju aega olnud usklikele selline, et sa pead puha ja püha, muidu taeva ei saa. No selge see, et muidu taeva ei saa. See on täiesti selge. Aga kui mõtled seda, siis Jeesus õpetab palvetama, ütleb, et palvetage, et Jumala tahtmine peab sündima maa peal nõnda nagu taevas. No, mis on seal juttu sellest meie puhtusest ja asjast? Mitte midagi. Ta ütleb, et te peate juba siin puhtalt ja pühalt mõjuma siin maailmas. Mitte seda, et ootate, et saaksite taevasse ära ja et ise kuidagi pääseksite. Ei, mitte seda. Vaid Issand ootab tegelikult, et meie oleksime õnnistuseks siin selle maa peal. Kui Eelia on oma elu lõpetamas, noh, Karmeli mäel raske võitlus ära, põgeneb ära selle Isebeli ees seal väga ja siis ta on seal üks kuskil mäe peale, kus ta seal on, eks? Siis ta lõpuks on niimoodi, et ta nagu otsib seal Jumala palet ja Jumal ütleb, et aga mul on sul ülesanded. Ja need konkreetsed ülesanded, esimese kuningate 19.15, tegin selle kohe juba lahti. Mine tagasi oma tuldud teed Damaskuse kõrbe. Mine võia Asael Süüria kuningaks, Jehu Nimsi poeg võia Iisraeli kuningaks, Liisa Safati poeg võia Enes asemel profetiks ja noh, niimoodi antakse need käsud, mida ta tegema peab. No mida ta ära tegi? Elisa, põhimõtteliselt ta võitis, sest Elisa keist on muud kui järgi, vaatas, kui taeva läks mantliga kätteks. No nii, Jehu jäi võidmata tema poolt. Isegi praegu mälu ei ütle, kuidas selle Asaeliga läks. Ise saab piiblist lugeda, aga ma tean seda, et Jehuga läks nii, et Elisa saadab veel ühe profeti jüngri. Mine käi ja võiada ära. Ja Jehu võitmine käis nii. Aga me näeme seda, et põhimõtteliselt oli, vaata, Jumalal oli plaan, et seda peab Eelia tegema. Aga ta ei teinud kõike. Ja sellepärast on niimoodi, et ega Mooses ei teinud ka kõike, sest et Mooses pidi viima rahva tõotatud maale. Aga ta kaotas selle positsiooni. Joosua viib tegelikult rahva tõotatud maale. Lihtsalt ühe, noh, oma vihastumise tõttu veel, mis oli lihtsalt ühe kalju juures.
Ja see sai saatuslikuks. Ja sellepärast pastor Šapovalov ütles, et ma vihastun iga päev ja vahest vihastun jutluse ajal ka. Aga minuga sellised asju veel ei juhtu. Aga ütles, et aga vaata, Mooses oli Jumala mehe positsioonis. Mis Jumala mehe positsioonis? Moosese kohta öeldi, et sa oled Jumalaks Aaronile. Vaata, Jumal ütles seda, et sina oled talle Jumalaks. See on niimoodi, et see on nagu üle mõistuse, mida räägitakse. Aga vaata, kui sa pead olema sellises positsioonis, sa pead täiesti teistmoodi käituma. See on täiesti selge, et kui on issand meie keskendudel, käitub täiesti teistmoodi. Me keegi, ütleme, et ei ole nagu sellel tasemel. Nüüd Moosese tase oli niivõrd kõrgel ja sellepärast me oleme ikka arutanud seda, et kas siis nüüd koputada ja või ütelda või noh, et mis seal siis palju vahet on sellel asjal, et tulemus oli üks, et vesi tuli. Aga me näeme seda, et tegelikkuses on niimoodi, et Jumal tahab, et me viiksime tema plaanid lõpule. Et me oleksime tema tahtmises ja täiesti aukartuses oleksime tema tahtmises. Et me kuidagi, ütleme, et kurb on tegelikult lugeda seda ka vahest, et Jumala mehed oma elu lõpul paljud panevad kuidagi nagu lõdvalt. Ühel hetkel on nagu mingisugused pidurid maas või kui loed Jumala meeste elulugusid ja asju. Ja sellepärast on niimoodi, et kuidas Paulus õpetab, ütleb seda, et järgige nende usku pannes tähele nende elu otsa. Ja sellepärast on niimoodi, et kes lõpuni vastu peab. Paulus ütles, et ärge laske kellegi oma pärga ära riisuda. Et ma olen oma võitluse lõpetanud, ma olen usu säilitanud. Vaata, see peab nagu lõpuni minema. Tead, see on super tegelikult, kui lõpetatakse ilusalt. Sellepärast, et see on niimoodi, et sa ei pea seal juures teesklema, et oli ilus. Et ilus oli palju ilusat, et räägime sellest. Ei lõpeb ka olema ilus. Ja sellepärast Jumal tahab tegelikult, et meie oleksime tema plaanides. Et me oleksime lõpuni tema plaanides. Ja et me kuidagi välja nagu ei pudeneks nendes asjadest. Ja sellepärast on nii, et Jumal, vaata, kui ta hakkab meid tarvitama, kui me ei ole ise ennast omad, siis ongi selline lugu, et vaata, Jumal hakkab meid tarvitama, ta annab meile mingisugus ülesande. Ta usaldab mingi ülesande, mida tema tahab, et meie esindaksime siin selles maailmas. Ja on need täiesti, ütleme, konkreetsed ainukesed ülesanded sellepärast, et see, kus sina liigud või see, kus sina elad või, ütleme, et mingis mõttes on niimoodi, et võib-olla oled sina see ainukene see tõeline kuulutaja nendes paikades või oma suguvõsas või nendes ringkondades, kus sa liigud või kuhu sa sattud. Ja sellepärast Jumal ootab päriselt, et meie selle esindamise teeksime nagu väga hästi. Ja sellepärast on see nii. Aga nüüd arvasta sellega, kui sa oled tõmmatud Jumala plaanidesse, järgmine mõte, millest ütlen sedasi. Vaata, kui sa oled Jumala plaanides, siis sa oled kuradi vastane. Ja nüüd, ja sa saad kohe, vaata, ennem sa saad rahuliku elu elada, aga nii kui sa oled Jumala plaanides, nii su rahu on läinud. Sellepärast, et kurat saab täpselt sellest asjast aru, et vaata, siin on oht, keegi viib Jumala plaane täide. Ja sellepärast on see niimoodi, et nii kui olen ikka ütled, kes meist enne president Trumpist teadis, mina küll ei teadnud, et ta neid kõrgehooneid ehitas ja suur ärimees oli. Ei teadnud, sest et ei uurigi need asju taga. Aga täna me teame kõik ja me näeme, kuidas terve maailm võitleb tema vastu. Noh, ennem ma ei kuulnud sellist vastu võitlemist, et Trumpi vastu on vaja võidelda. Ei olnud vaja, aga tema vastu on vaja võidelda tema ameti pärast. Sellepärast, et ta sai presidendiks. Ja sellepärast on see niimoodi, et ega lihtsalt on selline, kui sina saad Jumala lapseks, kui sa tuled Jumala plaanidesse, siis saatana riigis on nii, selle vastu tuleb võidelda, sest see hakkab praegusel hetkel siin mõjuma. Ja sellepärast on see niimoodi, et Jumal tahab, et meie võiksime olla tema plaanides ja need täita. Ja kui meie elus ka, me tuleme sellesse positsiooni, siis me peame sellega arvestama, et enam meie elu rahulik ei ole. Joona elu, vaata, ta saab selle kutse, et mine Niinevesse kuulutama. No hea küll, ta keeras otsateisele poole, aga me näeme, tormama ikka läks. Jumalgi ei olnud rahul, et sa põgened plaanidest ära. Ja sellest Jumala plaanidest tuleb olla. Teeme nii hästi, kui oskame ja ärme kardame ka neid rünnakuid, mida vaenlane teeb. Sellepärast, et kui sa oled Jumala unistusi ja plaane täitmas, siis sa oled igal juhul vaenlase rünnakute all. Ja sellepärast, aga Jumal vajab neid inimesi, kes tema plaanid tegelikult ilmale tooks. Igal pool oli inimesi vaja, sest et kui me neid piiblilugusid loeme, vähe on neid asju, kus me loeme seda, nagu Jeesus haua pealt, et ingel veeretas kivi ära. Seda tüüpi lugusid on üsna vähe või mõned lahingud, kus seal on niimoodi, et ühe-ööga tehti seal niimoodi issanda poolt ära. Aga need on vähe lugusid. Enamuses on inimesed ja see ei ole mitte mingisuguseks erilises uhkustamiseks, et need inimesed olid. Aga lihtsalt Jumal tarvitab inimesi siin selles maailmas. Ta usaldab meid. Ja nüüd, kui Jumal hakkab tarvitama, siis vaata, kui sa lähed Jumal ülesandesse, mida suurem on see, ütleme, ülesande, millesse sa lähed, seda suurem on ettevalmistus. Ja sellepärast on see nii, et see, mis nagu esmalt Jumala käest tuleb, vaata, see puudutab ise ennast. Kui
prohveti Jesajat kutsutakse, kui ta näeb seda taevast au ja seda kõike seda auhiilgust ja mis seal on ja neid seeravaid ja kõike, mis on ja siis ta tunneb järgmisel hetkel, et mina olen patune. Ja sellepärast on see nii, et vaata, kui me nagu hakkame Jumala ülesandesse minema, Jesaja raamatus alguses, no Jesaja ei kurda oma patusus üle. Aga just sellel hetkel, kus on Issandaga kokkupuude, põhimõtteliselt on see niimoodi, et vaata, me vahest tahaksime kangest, et me üle tuleks võidmine ja et me oleksime suurtes ülesannetes ja asjades. Aga teate, see võidmine, kui see puudutab kõigepealt ise ennast. Ja see puudutab põhimõtteliselt ise ennast kõigepealt. Ja sellepärast on see niimoodi, et siis sa lähed tegelikult protsessi. Paulus ütleb sedasi ka. Alguses oli uhke, kuule, mina, kes olen? Ma kõige viletsam nende üldse apostlate hulgast. Et üldse mind, et selleks nimetada. Aga mille pärast? Sellepärast, et vaata, sa puutud Jumalaga nii lähedalt kokku. Ja vaata, see töö, mida tegelikult Jumal hakkab tegema. Ja siis on niimoodi, et see Pauluse sõna, ma täna just nagu selle mõtte sain nagu sellisel moel, et noh, Paulus ütleb sedasi, et ma teen seda, mida ma ei taha ja ei tee seda, mida ta võib-olla tahaks ja nagu peaks, eks, nagu selliselt väljendab seda. Aga milles? Noh, ütleme, et seal ei olnud ju tegelikult, Paulus ei olnud sellel hetkel pattudega võitlemas. Ta ei olnud niimoodi, et noh, läheks naistesse või ei tea, mis asjad teeks, et noh, ma ei lähe, ei vaata, tead, noh, panen silmad kinni. Ei, mitte selles ei ole, absoluutselt ei ole tegu. Põhimõtteliselt oli see, tema tegu oli selles, et olla Jumala plaanides, Jumala tahtmises. Vaata, siin on niimoodi, et meie kiusatus on sedasi, et tulen mina ka siia koosolekul, kas on mu kiusatus teha täna ise seda koosolekut või lasta Issandal seda koosolekut teha. Ja see on niimoodi, et see võib jääda teile märkamatuks. Saad aru, et kui ma teen lihtsalt seda teist, et ma teen ise enda oma. Ja sellepärast oli see niimoodi, et Paulus juba ütles seda, et nii ei tohi. Ma pean tegelikult olema Issanda tahtmises. Ja sellepärast on see, et mida nagu kõrgemale ja kaugemale selles asjas. Vaata, see on see Jeesuse järgimine. See on selline suremine. See on selline suremine, et sa sured, et sa küsid Issanda käest, et mida ma pean tegema. Meil on selline, noh, ütleme, et nagu paha rääkida, et järgi Jeesust ja salga ise ennast. Palju parem salm on ju see, et Jeesus tuli tooma meile elu ja seda üli rohkesti. Ja Jumala riik on õigus ja rahu ja rõõm peas vaimus. Tead, noh, kui võtame selle laulu, meil läheb kõigil heaks. Noh, halleluja, tead, eks? Õigus, rahu ja rõõm. Aga kui sa loed seda, et mis on Issanda järgimine, sa olge ise ennast, võta oma rist. Aga Issand räägib seda päris tõeliselt. Ja sellepärast on see nii, et Jumal ootab, et see pool oleks ka. Ta tahab meid kohandada, ta tahab meid valmistada. Ta valmistab meid nende ülesannete jaoks. Kuninganna Ester valmistatakse, et ta saaks üldse kuningannaks. Iluravi, kõigepealt pikalt. Ja siis, ja noh, ütleme, ta sai täita neid ülesandeid, sest oli kuninga kohas. Ja sellepärast Jumal valmistab meid pikalt, ta pidi sellest läbi minema. Ja sellepärast Jumal väga tegelikult vajab, et tal oleks neid inimesi. No kiitus Jumalale, et Ester ei läinud selleks uhkeks kuningannaks. Sa võiksid ju nipsakaks minna. Aga ma ikkagi võitsin missi võitluse ära. Noh, ütleme, kui see üks Nigeeria tüdruk kunagi seal, kui missi võitlus ära võitis, ja siis antakse nendel missidele paar sõna, see andis kohe au Jeesusele. Keegi ei saanud veel midagi vahele sekkuda, sellepärast, et tüdrukul oli teada, kelle lau, mille pärast ta nii ilus on, sellepärast, et Jeesus on hea. Ja ta kähku pani sedasi, muidu kõik need missid, need lähevad kõiki hea tegevust tegema ja vaesed aitama. Aga see üks tüdruk, kui ma mäletan, üks oli kähku Jeesusel andis au. Ja sest kuninganna Ester samamoodi, ta lihtsalt oskas nagu kasutada seda positsiooni. Ta ei hakanud lihtsalt põdema seda haigust, et vaata, ma olen nii ilus, et vaadake, kui ma ilus olen, vaid et ta oli valmis palvetama, ta oli valmis paastuma. Vaata see, mis oli valmis seda tegema. Aga selliselt ta tegelikult päästis selle rahva. Ja sellepärast Jeesuse järgimine on selline suremine. See on meie meeleuuendus, teiseks muutumine. Ja sellepärast Issand lõhub tegelikult meie juures seda vana kogu aeg. Pastor Šapovalov ütles, et hiljem ma tulen nende punktide juurde, kui jõuan, et ta ütles, et kas või ma õpin andestamist. Aga ma õpin andestamist nii kaua, et mulle põhjustatakse, et mind reedetakse kogu aeg. Või kas või minust räägitakse iga päev taga. Sest ma ei saa teisiti õppida, noh, kui mul ei ole põhjuseid. No mida on andestada, kui keegi sulle mingit käkke ei keera. Aga kui nad sulle keeravad, siis ma saan seda andestamist õppida. Ja sellepärast on see niimoodi, et niimoodi tegelikult Jumal meid valmistab, et me suudame nagu rahulikuks jääda. Ja ma isegi ka, ma mõtlen selle tagasi, et meie reageeringud, et me peame õppima neid nagu ära nägema ka vahest, et millised olukorrad võib-olla kunagi nagu ärritasid ja sa reageerisid väga teravalt. Ja võib-olla hiljem aastate pärast leiad seda, et aga no, ma võtan rahulikult. Aga võib-olla situatsioon ja selline tegu ja kõik, mis sinu suunal tehti, oli täpselt sama. Aga sa mõtlesid, noh, okei,
Oli. Ja, aga vaata, siis on juba midagi toimunud, kus on toimunud ja tegelikult meie iseloomus, mille juures Jumal on teinud tööd. Ja sellepärast arvestame sellega, et Issand teeb me juures tööd, sest et ta peab esmalt muutma meid, et meie võiksime olla tema plaanides. Ta muudab meid, vaata, kes me oleme Jumala riigis tööd tegemas, ta tahab meie kaudu muuta ka teisi ja sellepärast me ei saa seda, noh, ütleme, teha niimoodi, et me ise nagu selle juures ei muutuks. Jeesus õppis kuulekust kuni surmani. Selles, milles ta kannatas, kuni risti surmani, ta Getsemanis veel palub, et no isa tead, et kui võimalik, et võiks teisiti. Aga no kui sinu tahtmine nii, siis nii, jääbki nii. Alguses ta rääkis ise ju sellest ette, et no ta läheb sinna ristile ja kõik need asjad. Aga põhimõtteliselt oli ikkagi vaja sellest nagu läbi minna. Ja selles kallid, me oleme kutsutud sõduriteks siin selles maailmas, Kristus omadeks. Derek Prince oli teises maailmasõjas, mitmed aastat sõjas, ma ei tea, kas 5 aastat oli sõdurina või kuskil nii. Ja siis ühes jutluses ta kunagi ütles niimoodi, et ütles, et tead, et kui mind sõduriks võeti, mulle ei antud mingit paperit ja garantiid taskuses, et ma sõjas surma ei saa. Et kui ma sain sõduriks, ma pean olema valmis surema. Mitte mingisugust muud asja. Sõdin Inglismaes, ta oli, minu mõelest oli tema Inglismaes sellel hetkel, kes oli sõdimas. Ja kogu lugu. Ja vaata, ja see on see nüüd see suremine, et sa lähed. Mina andsin Moskvas vande, et viimase veretilgani võitlen Nõukogude Liidu eest. No nüüd seda riiki enam ei ole, aga sellel hetkel ma andsin endale täiesti aru, mis siis, et vene keeles. Aga see oli vanne, mida ma andsin. Ja ma täitsa teadlikult, ma isegi mõtlesin selle läbi, sest mul oli räägitud, et paljud usklikud jätavad vanda andmata, et nemad püssi ei võta, nemad sõdima ei lähe. Ja noh, ütleme, sellised asju oli. Aga mina täitsa teadlikult, kui ma andsin selle vande, siis ma mõtlesin selge, kui on vaja rindele minna, siis lähen mina ka, sest ma olen selle vande andnud. Ja sellepärast Issand tegelikult kutsub ka, et me järgiksime teda ja täiesti aru andes, et see ongi täpselt nii. Et, ja vaata, aga põhimõtteliselt on, vaata, nüüd on niisugune järgmine ilus lugu, mis siin juures tuleb. Vaata, kui sa oled sõdur, sa saad mundri. Ja kui sa oled tubli sõdur, siis võib-olla sa oled juba paelased peale ja kui sa oled väga tubli, siis sa lõpuks oled kindral. Tead, ja ütleme, sa järjest lähed, eks. No tõused selliselt, eks. Aga vaata, mis juhtub tegelikult? Põhimõtteliselt on see niimoodi, kui sa sõduriks saad, suga ei muutu mitte kui midagi. Sa oled sama inimene, kes oli teile, aga vaata, täna sa panid mundri selga, sa oled sõdur. Ja sa mõjud hoopis teistmoodi. Aga mille pärast sa mõjud? Sellepärast, et sa mõjud ja nagu selle armee, nagu ütleme, tunnustus on sinu peal. Sa kuulud sinna. Need tähed on su peal. No ütleme, kogu see krempel on su taga. See riik on sinu taga, kuhu armeesse sa kuulud. Ja sellepärast on see niimoodi, et oht on võimas, võiks ütelda, igas armees olles ja kindlasti ka Jumala armees. Aga vaata, sa saadki selle nagu selle. Me tahame vahest nagu seda võidmist saada. Aga sellega kaasneb see, kui sa tuled Jumala ülesannetesse, sa saad selleks märklauaks, sa saad lihtsalt ka vaenlase poolt. Ja sellepärast on see niimoodi. Aga mida me oma CV-sse kirjutame? Mida Rist Johannes kirjutas oma CV-sse? Rist Johannes kirjutab seda, et tema peab kasvama, mina pean kahanema. Aha, milline CV? Meie kirjutame Wordi oskad ja Excelit oskad. Ja tead, see on niisugused naljaread. Et me paneme seda, et mida me kõik oskame. Ja mõni tund kuskil natuke oleme keegi, mida on õpetanud. Ja kõik läheb kirja, mis me kõik läbinud oleme. Aga Rist Johannes julgeb seda, ütles, et tead, et minu CV on selline, et ma tegin, mis ma tegin, aga Issand peab tõusma. Pauluse võiks ütelda, elu lõpu CV on selline, et nüüd ei ela mina, vaid tema elab minus. Võtta täiesti teistsugune ja sellepärast on niimoodi, et kas me tahame olla Issanda moodi. Me võime vahest mõnes laulus laulda, et Issand, tahan olla su sarnane. Aga kui selles sarnaseks tegemiseks läheb, oi, siis on meie juures teha küll. Sellepärast, et ei see nii lihtsalt ei lähe lihtsalt, et võid, mitte ta munter selga, vaid siis läheb ümber lõikamiseks ja siis läheb tööks lahti. Ja sellepärast on see nii, et ja sellepärast, kui Jumal tarvitab meid, siis ta puudutab tegelikult esmalt meid ise. See Jumala sõna mõõg puudutab meid igat ühte. Kas oled siis see pastor või evangelist või oled see ülistaja või põhimõtteliselt on see niimoodi, et me vahest nagu ei taipa sedasi, et sa võid ju laulda küll, aga kui sa
hakkad seda laulu tegema, et Jumala riigis seda eesliinil minema, siis see on teine lugu. See on hoopis teine lugu, kui sa vahest võib-olla mõne väikse tunnistuse ütled, aga kui sa võtad positsiooni, et kus sa oled nagu ees, see on hoopis teine lugu. Ja sellepärast on see nii, et Jumal tegelikult valmistab. Ja see ei ole mitte niimoodi, et nii kui sa tuled, et sulle pistetakse kohe see kroon pähe, et said mingisuguse tähtsamet, et nüüd pastor ja seda saad. Tead, see on selline, et sa teed ja hea, kui krooni saad. Sellepärast, et Jumal tegelikult valmistab meid selle jaoks, et me võiksime selle saada. Ja sellepärast on see nii tähtis, et me oma ametit nagu õigustaksime. Vanast testamentist kohtumõistja Simpson. Noh, kelle lugusid me natuke teame, et lükkab seal lõpuks sambad kokku ja inimesed hukkuvad. Aga tegelikult olid üks kehv Jumala esindaja. Sellepärast, et kui me teistest kohtumõistjatest lugesime, et mida nad tegid, läksid võitlusesse, Gideonid või värgid, kui hakkad lugema, aga mida see Simpson? No vahepeal on jukene nagu mingi oma iseloomu pärast seal peksab ja võtab ära vaid eest või noh, tead, et läheb seal käib ja natukene teda häiriti ja siis ta läks ja tegi midagi. Et noh, nagu, et mis see siis, kas see oli nagu Jumala plaanides või sa lihtsalt tegutsesid, et ma saan siin teha? Et noh, lihtsalt sellepärast. Ja lõpuks ta siis palub, et Jumal, kui ta juba seal oma käsikiviga ja pime on, et Jumal anna mulle jõud. Et noh, ma saaksin vaenlasel midagi teha. Selle kohta on öeldud, et vaata, ta tegi siis rohkem kui oma elu ajal. Ja sellepärast on see niimoodi, et Jumal tegelikult ootab, et me oleksime tema plaanides. Me võime tegelikult selle oma selle võitmise ja asja kuidagi valesti ka nagu ära raisata. Ja Simpson tegi nagu seda üsna nõrgalt Jumala plaanides. Keegi tahab minu järgi tulla, siis ta salaku oma mina ja võtku oma risti järg nagu mulle. Sest kes iganes tahab päästa oma elu, kaotab selle, aga kes iganes kaotab oma elu minu ja evangeeliumi pärast, päästab selle. Jeesust järgid on ennast salata ja eks siin on niimoodi, et mis see teame, kui suur on see meie mina, mida me ära andma peame. Vaata see oma mina, ise seda tead, iga seda alati seda välja taha rääkida, kui suur see on seal, et aga see vaikselt su sees ütleb seda, et on küll. Et ma olen siin ka, et vaata nüüd ette, mida sa siin ära salgama kukud. Ja sellepärast on nii, et aga me peame sellest ära andma, ise teame seda, kui suur see meie mina on. Pastor Sapo Vaalov ütleb seda, et nüüd nendesse Jumala plaanidesse astumine, see on nagu rasedaks jäämine või siis nagu põllule külbuvamine, et noh, toimub lihtsalt nagu see esimene asi toimub ära. Et see Jumala plaan tuleb minu sisse ja see peab hakkama nüüd minus kohta leidma, see peab hakkama minus kasvama või siis nagu see seeme visatakse põldu ja siis see põllu peab hakkama see seeme kasvama ja eks nagu selliseks imetus objektiks saabki see viljapõld, kui see viljapõld juba kasvab ja valmib ja lõpuks on ta ilus. No ütleme, et noh, võib-olla praegusel ajal tehakse rohkem, et need Facebookid ja värgid ja me näeme seda, et kes rastetakse jäävad, et need kõhupilt ikka tehakse. Ja noh, näidatakse. Aga võtta see, tegelikkuses on see niimoodi, et see kõht ei ole eesmärk, kui suureks see kellegil läheb. Vaid, et aga noh, see üldiselt see nagu on, see sees on tegelikult Jumala eesmärk, kui hakka selle peal mõtlema. Jumala eesmärk on inimene on seal sees. See on uus elu, asi on selline. Ei, no ma ei pahanda nagu selle üle ka noored inimesed ja see on nii armas ja tore ja võib-olla see, mis nagu on. Aga nagu see asi ei ole nagu päris see, sest et tegelikult on see niimoodi, et keegi ei tee. No natukene ma täna lõin sisse toksikoos, siis neid pilte leiad, aga mitte nähtavasti inimeste Facebookidest leiad, kus nad vetsupoti juures oksendavad. Et ega nad oma Facebooki neid palju üles ei pane. Aga põhimõtteliselt see kaasneb ju sellega, et kui sa rasedaks jääd, siis on sul järgmine hetk, on sul niimoodi mitu kuud võib-olla oksendad. Ja sa teed seda viisakalt ja peidus. Aga no vaata see, ma räägin täna sellest, et kui sa lähed Jumala plaanidesse, siis on vaata see negatiivne pool on ka, mida sa kandma pead. Sul on siis selline, noh, kus sul väga kerge ei ole ja sellepärast, aga vaata Jumala plaan hakkab sündima, see hakkab muudku kasvama ja sellepärast on see niimoodi, et ja see muudab naise elu. Kõik need toidud ja asjad ja isud ja kõik, mis tulevad ja osad naised kaotavad oma hambad ära, sest et lapsel on kõltsumi vaja. No tal on ju luud vaja teha kõikeks, aga kui mujalt võtta ei ole, siis võtab emaamastest. Ja kogu lugu, sest see laps saab ja sellepärast sa pead arvestama sellega, et kui Jumal oma plaani sinu ellu paneb, siis Jumala plaan peab saama. Ja see tuleb täiesti sinu arvelt ja sellepärast meil on võib-olla üsna kitsas ja raske vahepeal sellepärast. Ja sellepärast, et Jumal tahab, et tema plaan hakkaks täituma ja sellepärast Rooma kirjas on öeldud seda, et me annaksime oma ihud Jumalale elavaks ja pühaks ja meile pärasteks ohvriks. See olgu teie mõistlik Jumala teenistus. No meie seda nagu ei mõtle, me tahaksime teada, et Jumal pääst ära ja taevasaks. Aga et olla siin, et see meid niimoodi nagu kurnab,
et see meid niimoodi nagu võtab, aga Jumal on valmis seda tegelikult tegema, tarvitades meid just, et meie plaanid, tema plaanid meis niimoodi läheksid täide ja sünniksid. Ja Jumal tahab ise juhtida. Meie tahaksime võib-olla nendes olukordades ise nagu võtta ohjad kätte ja juhime, aga ei saa ise juhtida. Ei saa naine ise ka juhtida, millal laps sünnib. Laps sünnib siis, kui ta sünnib. Ja sellepärast on see niimoodi, et on üks teatud õige aeg ja mis iganes. Aga ma täna ei räägi niivõrd laste sündimisest nagu sellises mõttes, kui me mõtleme nüüd Jumala plaanide peale. Andrei Šapovalov ise ütleb sedasi. Tema elus oli selline Jumala plaanide sündimine 12 aastat. 12 aastat oli seda rasedust. Sest et see, kui Jeesus talle ilmus, kas ta oli 18-aastane noor mees, kui talle Jeesus ilmus, ja siis hiljem lähevad aastat, 12 aastat sinna juurde, kus ta päriselt saab astuda Jumala plaanidesse. Ja seal vahepeal oli oigu vägevaid hetki ja oigu raskeid aegu. Seal oli kõike, seal oli sellist eufooriat ja seal oli siukest toksikoosi, kus oli väga kohutavalt raske tegelikult olla. Aga siis ühel päeval Jumal ütles, et nüüd võib sündida. Ja sellepärast on see niimoodi, et Moosesel läks 40 aastat seda kõrberasedust seal ennem, kui Jumal talle põlevad põsast näites, ütles, et nüüd aitab, et nüüd oled nii kaugel, et nüüd hakkad minema. Ja sellepärast on see nii, et kui me täna räägime vaimulikest asjadest, see on see viivituse jutt, millega Jumal meiega tegeleb, kus me oleme nagu sellises ootuses ja meie ei saa seda ise nagu juhtida. Ja sellepärast see suurem valmistusaeg sõltub sellest Jumala plaani suurusest ja asjast ja sellepärast vahest tuleb nagu üsna kaua istuda ja oodata. Me tahaksime, jah, vahest ise nagu sekkuda, et teeme asju kiiresti, aga ei. Pauluse elus on, ütleme, kui Pauluse kohalt mõtleme, kuskil 14 aastat on sellist aega peale päästmisele tulekud, kus ta on kadunud. Alguses kuulutab korraks seal, siis lastakse ta Damaskuses korviga üle seal müüri alla ja siis ta on kaua aega peidus, sellepärast, et vaata, lihtsalt issand teda valmistab. No te eriti seda valmistusaega ei räägi. Hiljem Jumal valmistab teda vanglas ka. Iluti lugesin seda, et ta on seal Timoteusele kirjutab, kuule, kõik on mind maha jätnud. Vanglas ka seal üksi muud, kui oled ja kohtu ees pidid üksi seisma, aga issand ei ole mind jätnud ja kõik loeb selle ette, kes on teda maha jätnud ja Timoteused ära sina mind maha jätta, saada mulle mantel ja saada Markus ka sinna ja omad palved, mis ta seal ütleb. Aga see kõik on tegelikult on selline valmistumise lugu ja sellepärast, et kuidas see sõna ütleb, et ilmutusäramatus, et need, kes seal on valges riides, need tulevad suurest viletsusest. Ja meile meeldib see, et rohkem Jumal riik on õigus, rahu ja rõõm. Tead, aga see on ütleb seda, et need, kes on oma rüütalle veres pesmud, need tulevad suurest viletsusest ja nad jõuavad eesmärgile. Ja nii kui Jeremiat nimetasin, istus seal kaevus. Ja Jumala plaanid viisid Jeremia sinna. Mitte sedasi, et ta lihtsalt Jumal lubas nagu kõigest sellest läbi minna. Maarjat ja Joosepit, Jeesuse vanemaid, eks? Maarjat kiidavad õndseks kui paljud. Võib-olla meie koguduses seda niimoodi ei ole, aga ütleme, et sõnast loed seda, et sind kiidavad kõik õndseks. Aga raske elu tegelikult on noorel tütarlapsel. Lubad küll, et las sünnib Jeesus. Aga olla Egiptuses ja olla selline põgenik ja üldse nagu mingisugune sõltumine kogu aeg, mingid unenevad ja värgid tulevad, et kuhu nüüd mine ja lahenda need asju. Jah, Jumal hoolitses kõigil sellel perioodil, aga see ei olnud enam, kuidas ütelda, ise enda elu, vaid see oli selline elu, et sa elasid nagu kuidas lõpuni. No, kas on kerge olla nagu oma poja risti löömise juures? Oma poja surma mõistmise juures on seal risti all ja nüüd on niimoodi, et minu poeg mõistetakse surma, lüüakse risti, no see ei ole kerge. A Maarja valis selle tee. Meie mõtleme kõike seda, et me teame, et Jeesus tõusis surnust üles. Iga laps teab seda, kes koguduses vähemalt käib ja me võtame nagu seda kergelt. Aga see põhimõtteliselt oli see niimoodi, et see ei olnud kerge. Mis siis, et Johannesel anti üles on, et kuule toolid see ema eest ja need asjad ja tegid seal vastastiku kokkuleppeid. Aga kallid, meie läbime neid protsesse ja sellepärast need viivitused ja ajad, millest me läbi läheme, tegelikult need on protsessid, kus me valmime. Ja sellepärast kallid, aasta 2020 valmistab meid ka. See võib tunduda ebamugav, sest me kõik ei tea. Osad küpsevad ühtemoodi, osad küpsevad teistmoodi. Kes oma õppima minekuga, kes oma asjadega, kes oma igasuguste lugudega, aga küpsed niikuinii, kui sa oled mingisuguses sellises ootuses, mis sul on sellel aastal. Ja sellepärast aga täna lihtsalt võtame nagu selle sõna, et tegelikult on hea oodata seda issanda päästet kannatlikult. Ja võtame hoopis selle sõna. Nii et kiitus Jumalale. Aga see, mis tegelikult meie sees toimub, see on nii ilusti, kuidas Andrei ütles sedasi, et Jumala unistus teeb
meie sees ruumi, noh, niisuguses raseduse mõttes ka, et see suurenemine, mis toimub, tegelikult see Jumala plaan ja unistus teeb endale ruumi. Et see seal, mis seal sündimas, teeb ruumi. Ja sellepärast on see niimoodi, et selles on teatud ebamugavus. Ja see on nii, et Jumal teebki meie juures niimoodi tööd, et tema unistused suurenevad, aga see teeb meile vahest paras jagu kitsast. See puudutab meie tugevust, see puudutab meie iseloomu, see puudutab meie andestamise oskust, kõiki need asju. Mõtlen, et kui tugevad me oleme? No nii tugevad me täna oleme kõik, et tooli peal püsime, eks? Kui niimoodi mõtled, aga no palju joosta jaksad? No, ma vahest liipan lastele praegu järgi ja siis tunned, et palju jaksad. Siis leiad, et ei ole seda tugevust nii palju, eks? Et no niimoodi seista nagu jaksad ja päris tugev tundud, aga ja sellepärast vaatame, et tugevus pannakse proovile hoopis teistes olukordades. Ja sellepärast on Jumal täpselt teab. Kõik need raputused ja proovid põhimõtteliselt varsti nagu näitavad sedasi, mis on. Sest et kui Andrei ütles sedasi, et kui tema tuli sellesse üldse Jumala plaanidesse, kui Jeesus talle ennast ilmutas, ta ütles, et nagu põrgu oleks tema peale lahti lastud. Ütles, et kõik tulid kallale. Aga vaata, siis on niimoodi, et sul on seda tugevust vaja, et sa ei anna käest ära seda ilmutust, mis on Jumal sulle andnud. Pastor Alekseile Ledejevil on samamoodi öeldud, et ütle lahti oma nendest ilmutustest ja asjadest, et saad jälle Venemaale omale viisa tagasi. Sest no kuidas ma saan lahti ütelda ilmutusest, mida Jumal on mulle andnud, et ma ütlen sellest lahti, et seda ei ole. Aga kui sa oli selle välja rääkinud ja kirjutanud, see on põhjustanud niimoodi, et mehese suhtutakse niimoodi. Ja sellepärast ei ole võimalik teatud asju nagu teha. Ja sellepärast rünnakud tulevad, kui sa lähed Jumala plaanidesse. Nii et ja meie tugevus, meie puhtus, nii nagu täna Jesajast natukene rääkisime. No ma usun seda siia, et meie käed on teatud puhtuses, et me oleme ennast pesnud, eks. Aga teine lugu on see selline, et kui me mõtleme selle peale, et operatsiooni ei kõlba tegema nähtavasti, isegi kui sa saad pudelist peale lased ja natuke sa teed. Sellest jääb väheks, opi saali veel sünd ei lubata, et sa nüüd oled korras. Ja sellepärast on see nii, et see meie tugevus, meie puhtus, need asjad on kõik olulised ja need on sellises mõttes, et need pannakse nagu proovile. Aga vaata, mida kõrgemale nagu nendes Jumala plaanides lähed ja seda puhtam ja tugevam pead olema, see tase peab tõusma. Ja sellepärast, ja tead, see tase, kus sa praegusel hetkel oled, kurat respekteerib seda ka. Sest see, millele sa oled juba välja võidelnud, selle peal sul enam rünnakud ei ole. Aga proovisid edasi minna, kohe tuleb vastuseis. Ja sellest vaenlane respekteerib täpselt seda, selle sa võitlesid välja, siin ei ole mitte midagi teha. Aga proovi edasi minna, siis lähed võitlusesse. Ja sellepärast ma täna räägin seda, et meil need protsessid on sellised ja sellepärast ei tule vilja ilma mingisuguse edasiminekuta ja sellise protsessita. Ja sellepärast läheme, ärme anname oma pärga ära, usaldame seda, et see Jumala plaan. Vaata, Jumalal on iga inimese elu jaoks plaan olemas. See võib tunduda meile kummaline. Aga Jumalal on meie kõikide jaoks plaan. Ta ei ole teinud mitte midagi ilma eesmärgita. Tal on kõik asjad on eesmärgiga loodud. Linnukesed ja lillekesed ja kõik on eesmärgiga. Tal ei ole tühised asju ja ammugi siis inimene. Ja sellepärast on see niimoodi, et aga see on võib-olla meile üle mõistus, et Jumal, miks me sinu käest peame küsima, et mis on sinu plaan? Aga see on parim, mida me küsida saame. Sellepärast, et muidu me eksleme nii sama siin elus, aga kui me tuleme Jumala plaanidesse, nii nagu Paulus ütles, et aga Esan, mis sa tahad, et ma teen? Ja siis ta tegelikult alistus ja hakkas seda tegema. Ja sellepärast on see nii, et ära karda tahta oma ellu seda kõige paremat plaani Jumala käest. Ja sellepärast on see niimoodi, et ja nüüd ongi meil natuke see valida. Kas me tahame olla sellised nagu tavakristlased, lihtsalt päästetud? Ja eriti mingisuguses Jumala plaanis ei ole nagu röövel ristilt taevasse saada ja noh, niimoodi nagu asja ära lahendada. Teate, väga huvitav, noh, ütleme, kunagi siin märkasin seda, et kogudused teevad ka sellised huvitavaid noh, lahterdusi, et on vaimulikud ja on ilmikud on koguduses. Ilmikud. Ma mõtlesin, mis ilmikud või pilvikud või kes te seal olete, tead, et noh, see on selline, et sõnas sa kuskile ei leia, et on. Aga noh, on. Noh, igat moodi. On liikmed ja on maksumaksjad liikmed ja küll neid rekendatakse igat pidi. Aga tegelikuses, noh, mõtlen, et me Jumala juures kõigile, kes teda vastu võtsid, andis ta meile valla saada Jumala lasteks. Kui me tuleme sellesse riiki, me tuleme kogu täiega nagu sellesse olukorda ja sellepärast ma
mõtlen seda, et ära püüa, ära tahagi mingisugune lihtne kristlane lihtsalt olla siin, et mitte miski sus ei puutu, vaid taha olla issand oma. Taha selline olla, kes sa teed issanda tahet. Ja sellepärast sa ei saa kahte isandat niikuni teenida, kas armastad üht või vihkad teist, pooldad üht või põlgad teist. Ja kui sa oled juba käe pannud adra külge, Luuka 9.62, ükski, kes on pannud käe adra külge ja vaatab tagasi, ei kõlba Jumala riigile. Ja sellepärast meie asja on nii, et kui oled juba, siis ole. Nüüd need viis punkti lasen lõpuks ka täna teie silmad ette veel, millest siin juba ka viitasin. Külv ehk rasestumine. See on selline meeldiv hetk. See on pidu. No, võib-olla isegi, noh, ütleme, et võib-olla külv, no nii eufaaria ei ole. Ma mõtlen seda, et rasestumine nähtavasti on meeldiv. Et selles inimesed valdavalt ei vaidle vastu, sellepärast lapsed sünnivadki lihtsamini. Et selles on midagi meeldivat ja see ütleb selline, et vaata, alguses Jumala plaani minnes on hästi meeldiv. Mõtlen, et me oleme ka, et kunagi et üks noormest tuleb noortejuhiks, õnnistame sind. No see on selline, et tead, ma mäletan, et tema koguduse pastor tookord ütles, et kuule, et kas tasub niimoodi kiirustada ja et võtke nagu rahulikult. Ei, tubli poiss õigele poisile panime käed peale ja õnnistasime. Ja läheb poiss edasi võimsalt. Aga no mõtlen sedasi, et vaata, see on selline hetk, on nõukene tead, et no kellelgi ei ole nagu selle vastu. Kõik on valmis kätt andma või lilli andma või tubli tead, et see on siuke, vaata, see algus hetk on selline, et nagu kuidagi nagu palju tõhuta või see on nagu kerge ja lihtne. Ja sellepärast on kõik sellised koguduste avamised ja palvegruppide avamised ja ülistusgruppide tegemine ja see on nagu põnev ja teised on kaasas, et varsti siit hakkab tulema, varsti tuleb plaat ja varsti tuleb see ja varsti kõik hakkab tulema, sest sa näed juba sedasi. See on nagu näin ärasadaks jääb, ta teab, et vast on laps ja siis on selline vood ja siis on selline tekikene ja siis on see ja need on mänguasjad ja sa unistad juba seda ja siis on nii ja siis ta mängib juba koos teiste lastega ja sa näed nagu kõike, sest see on nii loomulik. Ja see ei ole üldse halb, et me oskame niimoodi rõõmsalt nagu selle asja juures olla. See unistus on ilus ja rõõmus asi ja sellest jätta. Pastor Sapovalus, osad inimesed on siuksed, et nad käivad ainult nende uute koguduste ja igasuguste uute palvegruppide ja kõik avamistel, et kui kuskil on, sest see on meeldiv hetk. Kõik, algame, meil hakkab seal toredasti minema. Ja käivad aga ühes paigas teised, kus on avatud, et siis on ikka, et sagel on ühed ja samad näod, mutta kui neid asju avamas. Sellepärast, et nendel see meeldib, see on nii hea. Aga ja sest, et siis on nendel, et nüüd, oh, see on tore, jes, et teeme aga neid asju. Aga kui tuleb siis juba seal uues kohas see esimene toksikos peale ja kus sa juba on raske nagu olla, ei, see ei ole Jumalast, see asja on jama ja laseme siit jalga. Lähme teise kohta ja otsime, kus Jumalast on. Ja selles kallid, aga see nii pärad, kui see niimoodi on, et kui me tuleme ja sünnime Jumala plaanidesse, Jumal ei jäbene meid lasta nendesse hetkedesse, kus meid okselega ajab. Ja sellepärast on see niimoodi, et aga mida sa siis ära pead jooksma, kus sind oksele ajab? Sa ei pea ära jooksma. Sa pead jääma teitsa rahulikuks ja kindlaks ja sellepärast, aga paljud lahkuvad peale sellised esimesi lööke, kui elus tuleb. Järgmine asi on teine punkt, mis ta ütles, et on selline kastmine ja seemne toitmine. Unistus nõuab toitu, Jumala plaan nõuab toitu. On vaja soolast, on vaja sõna, on vaja palvet ja paastu ja sellel unistusel on seda vaja. Aga ühtlasi vaata, kui see on meiega seotud, siis meie peame seda tegema. Vaata, keegi hakkab pühapäeva kooli õpetajaks. No sa pead ju selle tunni tegema, kui sinu kord jõuab kätte. See plaan, see asi tegelikult nõuab. See ei olegi sulle lõpuks enam nii kerge. Aga see lükkab sind, et sa pead nagu seda asja tegema. Ja sellepärast on see nii, et see unistus vajab sellist kastmist ja toitmist. Ja me peame tegutsema vastavalt sellele plaanile. Ja nii nagu rase naine, ta loobub teatud kahjutavatest toitudest, no kas või kali on kirjutatud selle hulka. Et vaata see, mis, need on kõik, ütleme, rääkimata alkohol, aga et mis mõjub DNA-le. Et selle koha pealt on öeldud, et laps on ihus kasvamas ja sellel hetkel seda niukest käärinud asja sellisel moel ei tohiks tarvitada. Ja no ütleme, et teatud asjad, mida inimene lihtsalt peab teadma ja sa loobud selle Jumala plaani, selle unistuse nimel ja nendest asjadest. Siis tuleb see selline kaitsmise periood, kolmas periood. Ja sellest peab olema vahest, noh, siin saad aru, et ma räägin kogu aeg ka sellest just vaimulikust tööst, et sellest peab olema vahest täitsa julgelt agressiivne, et kaitsta oma unistust. Mitte niimoodi nagu Eesav. Näljana oli tühja see esmasünni õigus, tead, kui kõhu täie täna saan, annan kõik ära. Ja sellepärast, aga sa tegelikult olen parem olen näljane, aga ära ei anna.
Ja sellepärast vanade pastorite lugusid rääkisid, ütlesid sedasi, et murtsid leiba koguduses, kingasid jalas ja olid palja jaluga ja et see oli laua taga ja peidus, et teised ei teadnud, et sa palja jalu siin oled. Ja et, no, et see oli hinnaga, see ei olnud mitte kergelt, et mida sa teed, sa ei anna seda käest ära. Sa ei ütle sedasi, et jumal, sa mulle pastlad jalga ei anna ja tead, ma ei vitsi siin teenida kahtjad, et sa niimoodi teed. See on teatud selline periood su elus võibolla, kus sul need pastlad jalas ei ole. Ja sest jumal vaatab sedasi, et kas sa oled valmis niimoodi mind teenima või sul on mingisugused tingimused, millal sa seda teed. Ja kui sul on raske, sa kohe püüad oma positsiooni käest ära anda. Ja sellel perioodil on selline, et kurat käib ostmas. Kurat käis Jeesust ka ostmas. Kummardum ette saad lihtsamalt. Mida sa siin vaevled? Lõpuks pead ristile minema. Kummardum minu ette. Ma annan sulle kõik kuningriigid. Ma annan sulle kõik, mis sa tahad. Mida sa siin vaevled selle jumala teega? Ja sellepärast on see niimoodi, et see ära ostmine käib ka. Ja sellepärast me ei tohi. Ja kurat pakkus talle kõiki imesid teha. Kurat pakkus talle vaimuliku kuulsust, hüppa templiarjalt alla. Las teised ahetavad ja ohetavad ja oledki olemas juba siin nende keskel. Ja siis te kividest leiba. No Jeesus hiljem teeb 15,000 teeb leiba, aga need kiusatused olid ennem ja need tuli tegelikult nagu võita. Ja teate, siis tuleb see kõige raskem etapp, millest tänane jutlus on. Et vaata see viivitus, see on see protsess. Ootamine on kõige raskem etapp, see väljakandmine. Selles punktis, kus midagi ei sünni, lihtsalt ootad, lihtsalt kõht kasvab, lihtsalt käid ja ootad. Ja oma vaimulikus raseduses, nagu ma ütlesin sedasi, ei tea ka, millal see mööda saab. Kas on elevandi oma või inimese oma. Sa ei tea, kui pikalt see läheb. Ja sellepärast on see niimoodi, et see, sa ei tea seda. Ja see on väga raske etapp, et millal see jama mööda ükskord saab. Aga issand tahab, et me jääksime ustavaks. Abraham ootas samamoodi, ta ootas ja ootas, saab uue nime ja ikka oota ja oota, sellepärast, et issand pani ootama, vahepeal räägib ja vahepeal ei räägi. Teistele võis siis tunduda, et kuule nalja teed, siin räägid oma suurest rahvast, endale sünni ühtegi. Ja sellepärast on see nii, aga me peame tegelikult olema nii julged, et usaldame seda sõna, mida issand on rääkinud. Me ei pea panema maha mitte mingisuguseid märkisid. Vahest on siis niimoodi, et läheb kannatamatuks, et aga ma sean selle märgi. Kui täna on nii, siis teenin jumal sind veel. Tead ei ole vaja seda teha. Abraham ei teinud mitte ühtegi märkide maha panekut. Lihtsalt uskus ja ootas. Ma olen, mille loen neid tähtesid seal taevas vahepeal ja ta ei hakkanud mitte kui midagi seal muud tegema. Need vahepealsed teod, mis seal olid, aga põhimõtteliselt oli ta niimoodi, et ta ootas tegelikult ikkagi seda. Ja vahest nõuab jumala plaani täitumine terve meie elu. Nii oli see ka Jeesusel. Sest et vaata, ta jumala plaani viib täide siis, kui oli, kõik oli lõpetatud. Ja see on sellepärast kallid, et iga see jumala järgmine näed ei ole lihtne. Ja inimesed vahest naeravad ja see egosurm ei ole kerge. Aga mitte midagi ei sünni teisiti. Me peame võitlema, me peame seisma. Saulilt võeti kuninga võitmine millal ära. Kui rahvas hakkas, vaata, seal olid lahingud sõdavilistidega, ta oli oodanud 7 päeva, see on esimese Saamuli 13:7. Saamuli poolt määratud ajani. Saamuel aga ei tulnud Kilgalisse. Rahvas hakkas tema juurest laiali valguma. Siis Saul ütles, et tooge mulle põletusohver ja tänuohvrid ja tohvertus põletusohvri. Ta ei tohtinud seda tegelikult teha. 11. salm, kui Saamuel juba tuli kohe, mis sa oled teinud? Ja Saul vastas, kui ma nägin, et rahvas mu juurest hakkas laiali valguma ja laiali valgus ja sina ei tulnud määratud ajaks vilistidega kogunesid Mikmassi, siis ma mõtlesin, nüüd tulevad vilistid mu vastu Kilgalisse, aga mina ei ole veel issanda palet leevendanud, siis ma söendasin ja ohverdasin põletusohvri. 13. salm, Saamuel ütles Saulile, sa oled talitunud mõistmatult, sa ei ole pidanud issand oma jumala käsku, mida ta sulle andis, sest nüüd oleks issand kinnitanud su kuningriigi Iisraelis igaveseks. Aga et sa seda viivitust vastu ei pidanud, pea vastu see aasta 2020. Kõik need viivitused, kas lennukid lendavad või ei lenda, kas asjad lähevad täide või ei lähe, ära söenda enne midagi ette teha. Sellepärast, et vaata, sest issand ütleb sedasi, et aga nüüd ma oleks kinnitanud sulle selle kuningriigi, kui sa oleksid praegu selle ootamise veel ära oodanud. See Saamuel oli tegelikult ju kohe seal platsis. Ja siin Saamuel räägib edasi, et nüüd jumal vaatab endale südame järgi mehe, kes teeb mulle kõik, mida ma temalt ootan. Nii et nii. Viimane punkt, lõikus või sünnitus. Võimas, õnnitlused, lilled, SMS-id,
kõik on rõõmsad, no see on tore. Vaata, kui on selline, noh, ütleme, selline see punkti jõuad kätte, kui see sündis. Teate, koguduses on palju rahvast ka, kui inimesed saavad päästetud. Kõik tahavad sõbrad olla, kõik tulevad vaatama, kõik tulevad, sest sellel hetkel on niimoodi, et kui kuskil midagi sünnib, siis jooksevad kõik kokku ja teevad veel siukse näona, nagu oleks alati siin olnud. Sellepärast, et vaata, see on selline, et need, kes nagu, noh, tahaksid sellest, nagu sellest pirukast midagi osa saada, nad lendavad siis nagu sellisel hetkel kohale. Ja need, aga see on täiesti loomulik, et vaata, kui on selline lõikusetk, et siis on ju midagi nagu saada, siis on kõik suured sugulased ja isegi need, kes sind ei salli, need tulevad ka ja räägivad sinuga lahkesti sellel hetkel. Ja noh, siis kui asi läheb mööda, siis on jälle samad ambad väljas. Aga noh, see kõik kähku niimoodi. Aga see on pastor Apovalo räägib nagu oma kogemustest ka, just need momente, mis on, et kui sul on üli hästi, vaata, siis jooksakse sinu juures. Kui massid, ütleme, et noh, esimene hetk, see külvi hetk või see on sul või algamise hetk või mingi palvegruppi avamise hetk, see on selline lihtne asi. Ja selles mõttes võib-olla, et kus alguses vaadatakse ja aga muidu, mis seal vahepealses perioodis inimesed saavad, kes on Jumala plaanides, seal on valu, seal on üksindust, seal on reetmist, aga see on tsempioni tee. Ja Jumal valis sinu selleks, et me sellisel teel oleksime. Ja tõnnistus sulle. Amen. Tõuseme ja oleme palves. Halleluja. Taevane Isa, ma tänan selle tänase õhtu eest. Ja ma tänan sind, et tänane päev on ka meid valmistanud ja täiesti hästi kindlasti valmistanud. Ja tänu sulle, Jumal, et kui me oleme sinu plaanides, siis on täna meid teinud palju ilusamaks. Isa, kiitus ja tänu ja ülistus sulle selle eest. Ja Isa, ma tahan praegusel hetkel paluda, et see sõna, mida sa täna andsid jagamiseks, et see saadaks korda minu juures ja mu õe ja venna juures, kes seda on täna kuulnud. Isa, kiitus ja tänu sulle seda, mida sina, Jumal, tahad. Isa, me täname sind. Kasvatagu see meie usku, aita meid, Isa, kõigis nendes viivitustes, nendes protsessides, milles me selles aastas peame läbi minema. Me palume Jeesus seda sinu nimel. Amen.